babi dua malang diulai anak karang babi duanya sadang busana sanyo orang ngayo babi duanya sadang otuane alasan jolara ayo kamu alasan Japun panayang Japun malah buat tantang di muang ampun baribu kali ampun awak kamangana sejarah lamo sana Kaden belokkanlah ujung tali sungguh talinya pengabe paga anta takabe anta indah anta kabamba naraba mudo kaden belokkanlah kini ujung nyanyi sungguh nyanyi mencari kabar anta kasampai anta indah utang di badan bau sawe tabang labatangnya sigara buat samo jo batang rupu-rupu seria bipak carito masuk kau bilang kejadian kau di sungai lapagu Tong kejadian mula di sungai Paguyo di daerah Muaro Langabua. Obat pokok mula mangko menjadi bahasa mangko mabulu menurut cerita Pak Ramda Olu tuane. Wadola badu orang melaka dietong orang tu jale duo barana maalun la badan dirinya o sajak kete mula ayah la mati tinggal jo mandi kandunginyo siapo la namo anak kandung bak namo si bujang yang mae anak bak
namo mola bujang lenong, itulah namo mola panggilan sehari-hari. Panggilan di kawan semua kadang samanja ayah lamati. Oh awak rang basik mola di nagari, apa tando basik badaninyo, kurang mangake, kurang makan, kurang manombok, kurang turun gurun tande sarupoani. Oh basik nak dapet dosa lang penggang, mana orang solok sulayo bacawe salilit pinggang, di marang kampung kini kapi cayo basik satiyo lanekan duangai. Ola hari lasi angai. Karajo mula mandekan ruang kau untuk penghidupan sehari-hari, mencari kayu ke dalam hari. Oh tiap hari mencari kayu api, sadona napik kayu api nyojua dale karang lapau tuane. Oh indah lama mula semanso itu anak bertambah mula kadang jua tetong lisinan mula bujang lenong ala umur 5 balik tahun. Oh agak di badan lah dirinya, awak tersabui rancak di nagari pamenan mato nagari gadi tuan. Pamenan mato mula di nangadi-gadi, itu wana mula bujang lenong, indak lamo mula antaronyo agak di badan dirinya. Oh tumpak kapado mula bujang lenong, dekarano tasabui rancak di nagari pareman lah banyak nanti berang tuan. Pareman lah banyak kini nan biberang mula kawaki yang lenong, ba itu bana mula masuk itu nak guna terantang lain. Oh wado pado mula suatu hari itu tapi pak hari sananyan pai keluar badaninyo tuan. Baik keluar mula badaninyo, satu tiba mula di nalangang, malang nak dapet kadi tulak, muju nak dapet kadi lagi, agak pareman di dalam lapor. Sadang rami pareman mula dalam lapor, tapi pareman mula nanado kini, inyolah baniat jahe kabake bujang lenong. Asal lalu jang lenong mula hari kini, wa ambil badan langsung awak baik. Ba itu kato pareman banyak, kato sampai nyola lagu, ba itu amari. Olah sehari satu tibo mula di tepi lapau, satu tibo di laman lapau, keluar pareman banyak.
Satu keluar pak pareman banyak langsung nyo ambek buyong lenong nyobae di sinon bersama sang amo. Nyobae di sinon mula bujang lenong indak tabadodo kane tangan lalita badan masu itu kamano awak minta tolong mae. Kamano awak kini minta tolong tatumbuk bana mula di badan seorang kakak indah mula baradi indah kasiapo badan kabayo agak di badan mula dirinya awak na seorang tongga babel yang situo sinon si bosuyo baitu bana di jalenong agak dia bisa itu. Selesai lainnya mula kane tangan langsung babalik ke rumah mandi kandung satu tiba di rumah mandi sinon bakato bujang lenong. Wapun kato kini bujang lenong mandi dangakan bana tumpak kapado mandi badan ambu kok coiku mula diam di kampung. Alamat badan mula kamarasai tumpak kapado mula badan ambu biar kala tau madang lolu di gunung babungo balun kok babungo katu rampak. Abi rampak tapi kurang sajo kok coiku bana agak kaonyo dia marantau mula badan ambu di kampungnya paguno balun kok paguno lai paguno katu sasak lape kabuang pulo mane. Sasak lapenya tabuang pulo baitu kato mula bujang lenong menanga kato dari anak sinon menjawab mandekan. Oh tapi kok iyo mula buyang kapakang kok kada rada indak dolai kata rada manabe aye siri kain dia nak koto tu kok dan taga indak mula kata taga babak manabe yang aye dia karanto waang kapayu kato sampai mula to etong mana agak di badan kini bujang lenong nyo ambil pakaian sepataga nyo isin ke dalam mula palati asui dek karano tas mula indah ado baitu bana mula badan nyo wasalam yo malekan duang rasuang naturun di rumah mandi satu turun mulanya di rumah mandi indah lama mula antaronyo agak di badan mula bujang lenong inyo bajalan sama seorang nyo tuju jalan neraka pasia oh Tuhan satu tibonya di tepi pasir memandang kiri kanan tampak lapak tua sadang kabalaya
Sinon maimbau mula jalenong tadion de patu dangakan bana tompang laba abadan ambo pai balai kalawi tan Mandangakato mula dari jalenong sinon menjawab mula patu tadi onde nakkan duangai dangakan bana ko iyo buyong kabalai lanyek dolu kate parahu kito barangke kini yu nakkan duangai indak guno mola terantang panjang indak to bilang dole lamu bana satu duduk mola dipelang nangadang to etong badan mola bujang leno sadang balai mola dilawitan nabi hari mola baganti hari abi pakan babilang bulan ala sabulan pa inyo di balai datang tu pulau mola nanyo tuju malang nak dapet doka di pula muju nak dapet doka di raya mungkinlah muju mola di badan bujang leno lape balai ka India tuan lape balai mola ka India cuy tuana mola sama so itu nak uno terantang lain nak to bilang lama bana agak di badan mola dirinya satu tibu inyo mola di India bakenalan jo kawan na banyak sinon ado yuwo setengah mola orang kampung awak ba itu bana mola sama so itu agak di badan mola bujang lenong abiari bagatiari abi pakan babilang bulan alasata uminyo di sinon apo karajo mola bujang lenong awak dek lamo mola di India lainnya tampunya dirasaki karajo mola bujang lenong manggale inyo belok jauhan tuan manggalinyo mola belok jauh ba itu bana mola sama sutu indak guno le terantang panjang ado pado mola suatu hari kadang-kadang nyo manggale mola nyo ke pulau daerah lain ba itu bana mola masuk itu kadang-kadang nyo manggale ke pulau Cino coy itu bana mola sama so itu jadi ado minggunya mola sama so itu inyo tadaga ndak bawa liat ke korong kampung sambil mangale badan inyo belokan pelang molara kapasisi tapi nyo tibu di painan tuan satu tibu pelang di painan inyo balai mola lambe-lambe satu balai mola lambe-lambe marape mola pelang katapi satu marape mola pak pelang katapi indak guno terantang panjang indak to bilang leila mobana laki bo pelang mola di daerah mola kampung awak iyo di daerah pesisir selatan satu tibo mola pelang di sinon marape turun kate tabiang tuan marape la turun mola nyokate tabiang indah uno mola sama so itu tumpak kapado mola orang nan badu batumpak kapado mola nak buahnya nak buah la turun lo mola tetap yang satu tibu mola tapi pantai
tampak rampu samoso. Nyetui bana mula lambe nyetui kini di jang lenong nyepandang bana jale hati di dalam labadata kiro mandi kanduang nan labatangamu. Satu barata mula di dalam hati nyetui bala mula dimandikan duang tapi dek mandikan duang inyo nak lupa do kabake anak tuane. Naratuo nak kalupo do kabake anak ba itu bana mula sama sotu indak guna torantang panjang satu tibu dirako mula peremanan baru osinan bakato mula ratuo tadi kini coiko mula dirang mudo tumpak kapado mula badan kini mencari bana jale iyo iko la jale anak kambuang ambu iko la jale mula anak kanduang malanga kato macam itu sinon majawab ramudut tadi onde ratu odang akabana tumpak kapado mula badan ambu ndak iko do mandi kanduang ambu mandi mutinggan dulu sangat mudo sangat rancak mandi mutinggalkan ba itu bana kato bujang lenon di mano lo awak mula kamangaku raso itu mandi kanduang awak tasabui rangkayo mula maso itu dek madu kakawan-kawan maluinyo mula kakawan-kawan indaknyo akui baso mandekan duang ba itu bana maso itu mandanga kato mula macam itu tumpak kapado mula dimandekan duang kini coiko lah diang anak kanduang salari yang salamo itu laba tahun-tahun mande mula boyong tinggalkan kini laba tamu liat jo mande kanduang indah anggap ambo do mande boyong ba itu kato mande mandanga kato mula macam itu sinon bakato mula bujang lenong kalau coiko mande kanduang ambo ndak mungkin iko do mande ambo orang buruk di mano lo kini laba tamu coy itu kato mula bujang lenong barangke jang lenong nanya kapan tinggal mandi ate tabiang ba itu bana olah saat itu satu barangke mula bujang lenong tinggal mandi kanduang inyo ibu hati ndak tabang ajo indak tabado ibu hati mandi badare jatuh aye matonde nak kanduang dangakan bana Assalamualaikum yang salamualaikum lalamo ambo tunggu kini laba balik badan buyong indang sangko ambo mande bang
pak kapado mula badaninyo dek pelang tadi la balai satu tibo pelang di lawitan. O mande manyupa mula kete-kete anak kato mande kandung tapi kau la anggap ambodo mande buyung nak jadi batu pelang di lawitan yuang kata balik la pelang ang dilawitan la jale korang tu buyong tapi dah angin dah ang sangko dorang tu kini coy koyong ay nanta jadi indak tabado ibu hati mande o agak diari mola sari tu pintanya sadang mola dikabulkan malang nak dapet pak kali tulak nuju nak dapet kali raya la malang tibo mula di jalan dek mandekan dua ngala manyawu indak guno pak torantang panjang oh satu sampai mande manyawu datang lalun gadang dari tangah satu datang alun dari tangah nyobai la kapa nangadang tadi satu nyogulung kapa gadang tabalik kapa di lawitan tapi nyetinggal oh di gunung Palake Mahkota jadi mula bukit Palake yaitu bana sejarah nanda olu manurui sejarah pak na tuo lawi gadang di sinondong olu oh tapi dek lamo mula bakal lamuan dek aye susui pai katanga la jauh mula yo di lawitan tapi nyo di gunung Palake tapi lalu to pai ke padang Rami pasanyo mola sungai Tunu Rami diana yola mudo-mudo sainggo iko mola kabadolu besok dibuwe lo tahap nakadu ona orang la dari kotorana kapasa mambali lado kalau tasabui pak dina salah meminta maaf olah sekali